פאר מען גייט ווייטער וויל איך אביסל צאמנעמען וואס מען רעדט דא, און לאמיר זען די גמרא אויסעווענדיג און נאכדעם עמער we'll break it down. אונז האבן געהאט א איבעיא פון רבא. די איבעיא איז געווען אויב, אונז ווייסן מיר צרורות צאלט חצי נזק, די שאלה איז אויב די חצי נזק איז מגופו אדער נישט מגופו, אדער ס'איז מן העליה. וואס ליגט אונטער די שאלה? ווייל די איינציגסטע אנדערע case וואס צאלט חצי נזק איז קרן, און קרן צאלט מגופו. איז די שאלה דא בעצם צרורות איז א תולדה דרגל, יא, צרורות קומט דאך ארויס פון די פיס, סאו ס'איז א מזיק כאורחיה, איז גייט ער צאלן מן העליה, אין הכי נמי חצי נזק הלכה למשה מסיני, אבער מן העליה אדער מגופו, back and forth כל מיני ברייתות, ווי סעד, מ'האט, יעצט זענען מיר געווארן busy און זענען געווארן completely distracted פון אונזער original שאלה, אונז deal ן מיר דא מיט א משנה, אין די משנה שטייט אויב א הונט האט גענומען א חררה און אויף דעם איז געווען פייער, ער האט געגעסן די חררה, די פייער האט אונטערגעצינדן א גדיש, צאלט ער נזק שלם אויף די חררה, חצי נזק אויף די גדיש. אלס צרורות, און דארט זאגט א ברייתא אז ער צאלט די חצי נזק מגופו. רבי אלעזר נזק שלם. איז לכאורה דא זעסטו אז צרורות צאלט מען מגופו, איז אויב צרורות צאלט מען מגופו וועגן דעם האט מען עס דא געברענגט, זאגט די גמרא אבער ווי קומט רבי אלעזר צו צאלן נזק שלם מגופו, נישט דא אזא זאך נזק שלם מגופו, קיינמאל נישט. איז איז עפעס א מאדנע combination נזק שלם מגופו, וואס מיינט דאס? so so דאס איז די גמרא געוואלט אויספיגערן, וואס איז די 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 נזק שלם מגופו? איז די גמרא יעצט געבליבן, די גמרא'ס יעצטיגע תירוץ דארט ווי אונז זעמיר געבליבן נעכטן, ס'איז דף י"ח עמוד ב' די top שורה, איז אז מען רעדט דא, מען גייט introduce ן א נייע קאנצעפט, און די קאנצעפט איז, נארמאל צרורות איז א תולדה דרגל. right? א בהמה גייט און ער שטויסט א, ס'שטויסט זיך אליין א pebble, און דאס איז מזיק א זאך. וואס איז אויב די הונט עסט פייער? ער עסט קוילן, איז ער משוגענער. איז דאס איז עס קרן, right? וואס איז ווען צרורות איז א תולדה דקרן, נישט קיין תולדה דרגל? ער איז נישט געשטויסן. לאמיר זאגן ס'איז געווען א תוצאה פון שטויסן מיט דעם, לאמיר געבן מיין נוץ מיין משל, קיצור פון אריינלערנען אזוי אין די משנה, ער האט געגעסן פייער, און ער האט געגעסן קוילן, און עס איז אראפגעפאלן אויף א גדיש, עסן קוילן איז קרן, יא? ער איז געגאנגען אין יענעמ'ס פעלד, יענער האט א פייער, האט ער גענומען א פון די fire pit, און ער האט עס געטראגן ערגעץ אנדערש, איז ארויפגעגאנגען אויף די גדיש. איז דאס די צרורות איז נישט קיין נישט קיין צרורות פון רגל, ס'איז א צרורות פון קרן, און ממילא די שאלה איז ווען ווען ס'איז דא צרורות פון קרן און איך מאך אים א מועד, איז יעצט איז די האט די איז איז אזוי די ערשטע דריי מאל איז דאך נישט קיין נפקא מינה, ווייל די ערשטע דריי מאל איז סיי צרורות צאלט חצי נזק און סיי קרן צאלט חצי נזק נישט קיין נפקא מינה. די שאלה איז ווען איך אבער א א א א בהמה וואס טוט א funny זאך קען מען מאכן א מועד און ממילא איז איך האב זאגן okay געב אכטונג די בהמה זאל נישט עסן קיין פייער געב אכטונג די בהמה דריי מאל יעצט ווען ער איז געווארן א מועד נאך דריי מאל ווייל איך קען אים זאגן די בהמה זאל נישט touch ן מיינע זאכן איז ער יעצט געווארן א מועד און ער צאלט נזק שלם אדער נישט? און דאס איז די מחלוקת ר' אלעזר און די חכמים, די חכמים האלטן נישט אזא זאך, צרורות גייט אייביג צאלן חצי נזק, ר' אלעזר זאגט ניין ער צאלט נזק שלם, און וועגן דעם ווען ער זאגט ער צאלט נזק שלם אין עליה איז ווייטער גייט לויט רבי יהודה וואס זאגט צד, ווען ער זאגט מגופו איז ווייטער ווייל ער האלט צד תמות במקומה עומדת, ס'מיינט אויף די ערשטע פופציג פראצענט גייט ער צאלן מגופו. זאגט די גמרא, אה, רבא האט דאך א איבעיא, רבא איז מורא'דיג, רבא האט א איבעיא שפעטער אויב ס'איז דא אזא זאך אדער נישט, אויב אויב ס'איז דא א קאנצעפט פון א מועד ביי צרורות דקרן. נו, זיי פושט אין די משנה. די משנה האסט די ברייתא האסטו מחלוקת די חכמים און ר' אלעזר, לויט די חכמים וואס זאגן אז מ'צאלט חצי נזק איז נישט דא קיין מועד ביי צרורות וועגן דעם צאלט ער אייביג קרן, און וועגן דעם צאלט אייביג חצי נזק, לויט רבי אלעזר איז דא איז צאלט ער נזק שלם. זאגט די גמרא, זאגט רבא ניין, מיש mix מיר out דאס. די איבעיא במקומה עומדת, איך לאז די איבעיא אין די זייט. דא האסטו א משנה, איך וועל דיר זאגן ווי די משנה רעדט. די משנה דא, די ברייתא פון פון די כלב פון די חררה מיט די גחלת רעדט אז ער, מען רעדט נאך ווען ער איז א תם. מען רעדט ווען ער איז א תם, און ס'איז בחצר הניזק, so דא קומט, עס איז טאקע משונה, איז דא איז דא צרורות דקרן ווען ער איז א תם, און וועגן דעם די חכמים האלטן חצי נזק איז גוט, פארוואס האלטן, פארוואס האלט רבי אלעזר נזק שלם ווייל ס'איז בחצר הניזק און עס גייט לויט ר' טרפון. וואס איז די חידוש? הא? חצר הניזק איז אייביג נזק שלם. ווען? ניין, נישט קרן. חצר הניזק קרן? קרן איז א מחלוקת רבי טרפון און די חכמים. איז דען רבי טרפון האלט חצי נזק, צאלט נזק, ער האלט אז. צרורות דקרן, okay? צרורות דקרן איז אונזער focus דא. די גמרא געוואלט איינזעצן צרורות די צרורות דקרן ווען עס איז שוין א מועד, איז די גמרא, רבא געזאגט ניין, צרורות דקרן ביי א מועד איז מיין שאלה, מיין איבעיא. און ממילא נישט דא קיין ברייתא וואס איך וויל זאל settle ען מיין איבעיא. יא, meaning איך האב א גוטע שאלה און דו זאגסט מיך אז ס'איז נישט קיין שאלה ווייל ס'איז מחלוקת רבי אלעזר חכמים. ניין, מיין שאלה stand. איז דא א קאנצעפט פון מועד ביי צרורות דקרן? איז נאר איי האסט מיך געברענגט א ברייתא מחלוקת רבי אלעזר און חכמים וואס צו מ'צאלט צו מ'צאלט נזק שלם אדער חצי נזק ביי צרורות, זאג איך דיך אז דארט רעדט מען טאקע ביי צרורות דקרן אבער נאך א תם און מ'רעדט בחצר הניזק, וועגן דעם רב ל די חכמים האלטן אז אזוי ווי אייביג אז ס'איז ס'איז קרן בשעת הניזק צאלט חצי נזק, צרורות דקרן נישט קיין נפקא מינה, און רב אלעזר האלט ווי רב טרפון. יא. ער האלט ווי טרפון און ער האלט ווי סומכוס, I'm sorry. האלט ווי סיי ווי רב טרפון און סיי ווי סומכוס, און וועגן דעם צאלט ער נזק שלם אויף צרורות בשעת הניזק. יא? פיין. לאמיך גיין ווייטער גיין אויסענווייניג. פרעגט די גמרא. זייער גוט. נו, האסטו איינגעזעצט א ברייתא, האסטו איינגעזעצט א ברייתא סיי לויט לויט רב טרפון, הערש איך גיי עס איבערזאגן זייער זייער שנעל, okay? אונזער שאלה דא איז, אונז האמיר א ברייתא וואס זאגט אז ס'איז דא מחלוקת די חכמים און און רב אלעזר אויב א געוויסע case פון צרורות צאלט חצי נזק אדער נזק שלם מגופו. okay, דאס איז די שאלה דא. איז אונז האמיר געוואלט וויסן וואס ס'מיינט. האט די גמרא גע offer ט א solution אז ס'מיינט אז ס'איז נישט חצי ס'איז נישט צרורות פון רגל, ס'איז צרורות פון קרן. און ממילא די בהמה האט דא געטון עפעס funny. און די שאלה דא איז יעדע מאל ביי קרן ווען איך ווארן אים אן דריי מאל ווערט ער א מועד. עס קען זיין דא היות ס'איז צרורות דקרן האט ער איבערגענומען די nature פון קרן, און ממילא גייט א מועד ארבעטן ביי אים. און ממילא וועגן דעם נאך איך מאך אים דריי מאל זאג איך אים די בהמה זאל נישט עסן קיין פייער, פאר דאס קרן. איז נארמאל צרורות, די בהמה drop ט די פייער וואלט געווען צרורות און ער וואלט געצאלט און ער וואלט געצאלט חצי נזק regardless, היות דא טוט ער א funny זאך איז די פערדע מאל ווערט ער שוין א מועד און ממילא צאלט ער נזק שלם. דאס איז די שאלה. די גמרא זאגט רבא וויל נישט דאס ווייל רבא האט דאס אלס אן איבעיא צי ס'איז דא א קאנצעפט פון מועד ביי צרורות אדער נישט, און ממילא וויל נישט זאל זיין א ברייתא וואס solve ט זיין איבעיא, איז רבא זעצט איין די ברייתא ביי אנדערע case, רבא וועט דיך זאגן אז די ברייתא גייט ווי סומכוס, okay? די ברייתא גייט ווי סומכוס אז צרורות צאלט נזק שלם. און די ברייתא, און די מחלוקת אין די ברייתא איז צו איך פסק'ן לויט די חכמים אדער איך פסק'ן לויט רב טרפון. איז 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 קרן איז מען רעדט דא צרורות פון קרן, און מען רעדט ווען ער איז נאך א תם, ממילא עס האט נישט מיט רבא'ס issue גארנישט, מען רעדט פון די ערשטע דריי מאל, און די שאלה דא איז ווען א בהמה טוט ווען ווען א בהמה איז מזיק בקרן בשעת הניזק, צו צאלט חצי נזק אזוי ווי די חכמים, און וועגן דעם דא אפילו סומכוס האלט אלגעמיין האלט סומכוס אז מען צאלט נזק שלם, אבער דא סוף כל סוף איז עס קרן, ס'איז די ערשטע דריי מאל, ער עסט פייער, נישט קיין חילוק וואס ס'איז, מה דאך יא דאס, אוודאי, איז ממילא, יא, אויב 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 אויף אויב אויף כי אורחיה צאלט ער נאר נזק שלם ביי קרן, אויב נארמאלע קרן איז זיכער צרורות דקרן, איז איז ממילא. מען רעדט דא א תם, מען רעדט ווי סומכוס אז צרורות צאלט נזק שלם, אבער היות מען רעדט פון א קרן די ערשטע דריי מאל, צאלט ער חצי נזק בשעת הניזק. רבי אלעזר האלט אז ער צאלט נזק שלם ווייל ער האלט ווי רבי טרפון אז קרן בשעת הניזק צאלט נזק שלם. זאגט די גמרא זייער גוט. ברגל, שן ורגל, צרורות פון שן ורגל, א בהמה וואקט נישט אזוי. פרעגט די גמרא יעצט, no problem. מגופו מאכט אבער נישט קיין sense. פארוואס, פארוואס אויב האלט רב טרפון אז מען צאלט נזק שלם, איז פארוואס האלט ער מען צאלט מגופו? אויב רב טרפון האלט אז קרן בשעת הניזק איז צאלט נזק שלם, נאך אלץ מגופו, דו ווילסט דיך דא איינזעצן ווי רב טרפון. יא, ווי סומכוס און רב טרפון צוזאמען. נו, און פארוואס מגופו? אויב האלטסטו מען צאלט נזק שלם, זאל מען צאלן נזק שלם אין עליה. פארוואס מה פתאום מגופו? אפילו עס איז קרן, אבער אויב מען צאלט נזק שלם, זאל מען צאלן מן העליה. זאגט די גמרא, מיט דעם דארף מען אביסל קאפ. די משנה שפעטער, okay, וויאזוי ווייסט רב טרפון, פארוואס זאגט רב טרפון אז מען צאלט נזק שלם, קרן בשעת הניזק? ווייל ער מאכט א קל וחומר. ער זאגט אזוי, מה דאך שן ורגל וואס איז פטור בשעת הרבים צאלט נזק שלם בשעת הניזק, קרן וואס צאלט חצי נזק בשעת הרבים, אוודאי צאלט ער נזק שלם בחצי הניזק. וואס זאגן אים די חכמים דארט? די חכמים דינגען זיך וואס די חכמים זאגן, דיו לבא מנידון להיות כנידון. ווי לערנסטו, ווי קומסטו יעצט ארויסלערנען? יא? דו קומסט יעצט ארויסלערנען קרן ברשות הניזק. ווי גייסטו אים ארויסלערנען פון קרן ברשות הרבים? קרן ברשות הרבים צאלט נאר חצי נזק. דיו לבא מן הדין להיות כנידון. דו קענסט קיינמאל נישט ארויסלערנען די end פון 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 דארט ווי דו קומסט אים ארויסלערנען. אויב דיין לימוד דא איז אז דו ווילסט מיך זאגן אז קרן איז מער חמור ווי שן ורגל, no problem. אבער דו קענסט מיך נאך אלץ נישט זאגן אויב די פלאץ ווי דו זעסט אז ווי דו ווילסט דא ארויסלערנען פון דיין source גייט זיין קרן ברשות הרבים, קרן ברשות הרבים צאלט נאר חצי נזק, דו גייסט קיינמאל נישט קענען ארויסלערנען מער ווי יענץ. נאכאמאל, א standard קל וחומר איז, דו ווילסט מיך זאגן אז B איז הארבער ווי A, איז געב איז א נארמאלע קל וחומר איז, לאמיר טרעפן, וואס איז א קל וחומר וואס די גמרא נוצט? איך האב אנדערע קל וחומר וואס זענען זייער complicated. טראכט פון א standard קל וחומר. אבער כמובן, יעדע מאל איך לערן ארויס פון א קל וחומר, איז זאג איך אז אויב די, אויב ס'איז דא א דין, אויב ס'איז דא א קל וואס האט א הלכה, אויב ס'איז דא די צוויי זאכן, די קל האט די הלכה, איז קל וחומר עפעס וואס איז מער חמור ווי די קל, זאל זיכער האבן די הלכה. יא. די שאלה דא איז, דא, אויב איך וויל דא ארויסלערנען קרן ברשות הניזק פון קרן ברשות הרבים, יא, איז גייט, גיי איך נאר קענען ארויסלערנען חצי נזק. איז דאס איז די conversation ווען, לאמיר פשוט איבערשמועסן די conversation צווישן רבי טרפון און די חכמים. רבי טרפון זאגט קרן ברשות הניזק צאלט נזק שלם. זאגן די חכמים וויאזוי ווייסטו? זאגט איך פארשטיי נישט. אויב אויב שן ורגל איז פטור ברשות הניזק, ברשות הרבים איז חייב ברשות הניזק נזק שלם, אוודאי קרן וואס איז חייב רשות הרבים חצי נזק אוודאי נזק שלם. זאג הער מיך אויס, דו ווילסט לערנען אז אוודאי ביסטו חייב חצי נזק און רשות הניזק, no problem. יא, יא. איז איז ממילא אויב ווילסטו ארויסלערנען זאל זיין חייב חצי נזק ברשות הניזק, no problem. אבער נזק שלם ברשות הניזק, דאס. וואס לערנט מען ארויס רשות היחיד פון רשות הרבים? מען לערנט עס ארויס פון שן. אז וואס? אז שן, די קו האב נישט אויף אז שן צו אן רשות הרבים, רשות הרבים איז שלום. נו. שן איז פטור ברשות הרבים און איז חייב ברשות הניזק. חייב ברשות הניזק נזק שלם. יא. קרן וואס איז חייב ברשות הרבים וויפיל? It doesn't matter. אז וואס? וואס ווילסטו זאגן? שן איז פטור ברשות הרבים? יא. done, פערטיג, גארנישט, יא? יא. קרן איז חייב ברשות הרבים? עפעס? יא. שוין, ברשות הניזק איז at least ער גייט זיין חייב וואס שן איז חייב. נזק שלם. דאס איז די ערשטע version פון די פון די קל וחומר, איז ביי קענסט זאגן דיי אויף ביידע פון זיי. ניין ס'קען נישט. ניין ס'קען נישט. געב מיך איין מינוט, לאמיר, דאס טראכט פון א classic קל וחומר אויב דו קענסט א מינוט. וואס? ניין, דאך א classic קל וחומר. Okay, דאס איז, אונז גיימיר עס לערנען אין דריי טעג. על כל פנים, איז, וואס איז די, דאס איז די קל וחומר דארט, okay? די קל וחומר, קוק די משנה דף כ"ד עמוד ב', קוק די רש"י אויבן דארט. איז די, די, די קל וחומר איז, אויב שן ורגל איז פטור ברשות הרבים, איז חייב ברשות הניזק, נזק שלם, איז קרן וואס איז חייב חצי נזק איז זיכער חייב נזק שלם. זאגן אים די חכמים דיו, אויב דו לערנסט, די פלאץ ווי דו קומסט לערנען דא וואס גייט דיך אויסלערנען דאס איז קרן ברשות הרבים, ס'גייט קיינמאל נישט קענען זיין מער ווי קרן ברשות הרבים. איז רבי טרפון נעמט נישט אן די דיעה. איז זאגט די גמרא, ווי ווייסט רבי טרפון מגופו? לאמיר צוריק גיין צו אונזער גמרא. ווי ווי פארוואס גייט רבי טרפון זאגן אז קרן ברשות הניזק וואס צאלט נזק שלם צאלט נאר מגופו די נזק שלם? זאגט די גמרא ווייל ווייל ער לערנט עס ארויס פון ער לערנט עס ארויס ער זאגט ער זאגט א אייגענע דעה ער זאגט אז ווי לערן איך עס ארויס פון ווי איך רבי טרפון ווי לערן איך ארויס קרן ברשות הניזק פון קרן ברשות הרבים? נו קרן ברשות הרבים צאלט צאלט מגופו, איז קרן ברשות הניזק קען אויך נאר צאלן מגופו, זאג נאר איך פארשטיי נישט, דו ביסט דאך נאר דא ווייל דו לערנסט נישט קיין דיעה, ווייל דו לערנסט, דו האלטסט נישט פון דיעה, ווייל דו האלטסט אז דו קענסט לערנען אפילו מער. אויב דו אויב דו ביסט צמוד צו רשות הרבים, איז בלייב ביי חצי נזק. נאכאמאל, די איינציגסטע סיבה וואס דו דינגסט דיך מיט חכמים איז ווייל דו זאגסט אז אז דו צאלסט מיר נזק שלם, אויב אזוי האלטסטו נישט פון דיו. זאגט ער ניין, ווען זאג איך נישט דיו, אויב דיו גייט מיך אפפרעגן אינגאנצן, אויב איך גיי גארנישט האבן, סתם מיך צו זאגן אז מיין, וואס, אויב אזוי וואס האט מיין קל וחומר מיך אויפגעטון? אז מען צאלט קרן בשעת הניזק חצי נזק, איך האב א פסוק. איז אויב ס'גייט מיך אפפרעגן די קל וחומר זאג איך נישט קיין דיו, אבער איך קען נאך האבן א קל וחומר, איך מוז נישט ארויסלערנען אלע הלכות מוגזם פון סתם אין די וועלט אריין, איך האב א ענין צו זיין צמוד צו די קרן ברשות הרבים. אבער אויב דו גייסט מיך דארט שטופן מיט די corner אז ס'גייט מאכן מיין קל וחומר irrelevant, גיי איך נישט זאגן דיו. די end of ביז דא בעצם איז איז די שמועס פון נעכטן. okay, יעצט מען האט שוין גענוצט אויף דעם צען דאס, נאך א האלבע מינוט. אונזער שאלה איז געווען אויב מען צאלט צרורות חצי נזק מגופו אדער מן העליה. אונז האבן געהאט א משנה א הונט האט געגעסן און עס איז געווארן מחלוקת ר' אלעזר און די חכמים אויב צרורות לכאורה אויב צרורות צאלט חצי נזק מגופו, דארט שטייט בפירוש מגופו, אדער נזק שלם מגופו. און דארט לכאורה קען איך solve ן די איבעיא, איך זעה דא אז מ'צאלט מגופו. די גמרא כל מיני וועגן וויאזוי דאס solve ט נישט אונזער איבעיא, ס'איז געבליבן דא א שאלה וואס למעשה וואס רבא האט געוואלט לערנען יענע ברייתא איז אז מ'רעדט דא פון, הער, די ברייתא גייט לויט סומכוס וואס זאגט אז צרורות צאלט מען נזק שלם, און די ברייתא גייט לויט רב טרפון, און און אה, ס'גייט לויט סומכוס. יעצט, די צרורות אין די ברייתא איז נישט צרורות פון רגל, ס'איז צרורות פון קרן אז ס'האט געטון עפעס funny איז די ערשטע דריי מאל. וועגן דעם אזוי. מ'רעדט דא פון קרן ברשות הניזק, מ'רעדט דא פון קרן ברשות הניזק, זאגט זאגט די חכמים אז צרורות ברשות אז קרן ברשות הניזק צאלט חצי נזק, צאלט ער חצי נזק מגופו. זאגט ר' ר' אלעזר אז מען צאלט נזק שלם מגופו ווייל ער גייט לויט רב טרפון וואס מען צאלט בנזק שלם נזק שלם, ברשות הניזק צאלט מען נזק שלם אויף קרן, דא איז צרורות די קרן איז קרן מען צאלט נזק שלם, איי פארוואס מגופו? ווייל ווייל דיו לבא מן הדין איז כנדון. די קרן ברשות הניזק איז נישט מער חמור ווי קרן ברשות הרבים וואס צאלט מגופו. איי אויב דו זאגסט דיו, דו זאגסט דאך נישט דיו, ווען דו זאגסט ווען דיו וואלסטו געזאגט אז מ'צאלט נאר חצי נזק דברי חכמים, איז ווען זאג איך נישט דיו ווען דיו פרעגט מיך אפ מיט קל וחומר, אבער אויב איך קען בלייבן מיט מיין קל וחומר מיט א דיו, גיי איך אזוי טון. לאמיר לערנען די גאנצע גמרא פון פון אלא כי קאמר רבי אלעזר נזק שלם כגון דייעד איז מען רעדט ביי א מועד פון קרן מש פון צרורות פון קרן ובא קמיפלגי מר סבר יש הודאה לצרורות מר סבר אין הודאה לצרורות די שאלה איז צו צרורות ווערט א מועד אדער נישט ביי קרן און וועגן דאס איז די מחלוקת רבי אלעזר און די חכמים. זאגט די גמרא, אלא הא דבעי רבא יש הודאה לצרורות אין הודאה לצרורות, רבא האט א איבעיא, אויב צרורות ביי קרן, אונז האמיר אייביג גערעדט ווען אונז רעדן אייביג פון צרורות, רעדט מען אונז פון צרורות פון רגל, דאס מיינט אז א בהמה איז מזיק ווי א נארמאלער walk ט, און ווען ער walk ט איז ער חייב צו צאלן ווען ער איז מזיק, אבער אויב ער שטוי, אויב ס'שטויסט זיך עפעס ארויס פון אים, איז דעמאלטס צאלט ער נאר חצי נזק, און דארט צאלט ער נזק שלם די ערשטע מאל, יא, רגל איז א מועד מתחילתו, און צרורות איז, ס'קומט נישט אריין דא א מועד, ווייל דו קענסט קיינמאל נישט זיין מער א מועד ווי רגל, און אפילו אויך צאלסטו חצי נזק. אבער די שאלה איז ווען די צרורות איז א תוצאה פון קרן און נישט פון רגל, איז דאס די שאלה, וויל רבא וויסן אויב it takes over, אויב די קרן takes over די nature אוו די צרורות, עד to the extent אז ער גייט ווערן א מועד נאך דריי מאל. לכאורה האסטו דא א solution, איז אויב אזוי זאלסטו זאגן הא דבעי רבא יש הודאה לצרורות אין הודאה לצרורות אי לרבנן אין הודאה לצרורות לרבי אלעזר יש הודאה לצרורות, איז דאך מחלוקת רבי אלעזר און די חכמים, אמר לך רבא כי מיבעיא לי לדידי אליבא דרבנן דפליגי עלי דסומכוס, מיין שאלה פון יש הודאה לצרורות אדער אין הודאה לצרורות גייט לויט די רבנן, meaning אונז וואס אונז האלט מיר אז נזק צאלט חצי אז צרורות צאלט חצי נזק, און מ'גייט רעדן פון די איבעיא אנדערס מאל, אבער די מחלוקת דא האט גארנישט מיט די מחלוקת. די מחלוקת רבי אלעזר און די חכמים האט גארנישט מיט די שאלה פון יש הודאה לצרורות אין לצרורות, הכא בין רבנן לרבי אלעזר כסומכוס סבירא להו, דאמר צרורות נזק שלם משלם. איי וטעמא מאי אמור רבנן חצי נזק, דשני ולא אייעד, ער איז ס'איז ער האט געמאכט א שינוי, ס'איז צרורות פון קרן, און ממילא צאלט ער נאר חצי נזק אויף צרורות. און בפלוגתא דרבי טרפון ורבנן קמיפלגי. און וועגן דעם האלט רבי אלעזר ווי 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 אז מען צאלט נזק שלם ווייל מען רעדט ברשות הניזק, און רבי טרפון האלט אז ברשות הניזק צאלט מען אפילו אויף קרן נזק שלם. זאג מיר אימר דשמעת ליה לרבי טרפון נזק שלם נזק שלם מגופו מי שמעת ליה? רבי טרפון זאגט אז מען דארף צאלן מגופו? מרן. פרעגט די גמרא מהיכא מייתי לה? מקרן ברשות הרבים. אז וואס אז דיו לבא מן הדין להיות כנידון. אז ער לערנט ארויס קרן ברשות הרבים איז דיו לבא מן הדין להיות כנידון. ווי לערנט מען אזוי? מהיכא מייתי לה וואס? אז קרן ברשות הניזק צאלט נזק שלם, קרן ברשות הרבים. ער לערנט עס ארויס פון א קל וחומר פון קרן ברשות הרבים. נו, נו, דיו לבא מן הדין להיות כנידון. אזוי ווי קרן ברשות הרבים צאלט מגופו, אזוי דא אויך קרן ברשות הניזק צאלט אויך מגופו. פרעגט די גמרא ורבי טרפון לית ליה דיו. דו זאגסט דאך מיר אז די איינציגסטע סיבה ווען האלט ווען דיו וואלט ער געהאלטן אז קרן ברשות הניזק צאלט חצי נזק. נו ניין, כי לית ליה דיו היכא דמפרך קל וחומר, היכא דלא מפרך קל וחומר אית ליה דיו. ער זאגט דיו ווער קען בלייבן מיט די קל וחומר? ווען ער זאגט נישט, ווען די דיו גייט אים אפפרעגן די גאנצע קל וחומר זאגט ער עס נישט. okay? דער וואס ס'איז אביסל אומקלאר, ווייל ס'איז זייער זייער א שווערע גמרא, און ס'איז נישט אינגאנצן מיין fault, דאס מיין איך צו זאגן, אבער אבער אויב ס'איז נישט קלאר, קען סיי חזר'ן, אדער הערן א אנדערע שיעור מיך לאזן וויסן אויב ס'איז קלארער, און קען אדער מ'קען זיך אוועקזעצן נאכדעם לערנען צוזאמען. כ'האב אויסגערעדט די רשי באריכות. איז לאמיר גיין. גופא. בעי רבא. יש העדאה לצרורות? או אין העדאה לצרורות? אה, מ'האט דאך יעצט געלערנט די שאלה. יא, יעצט, אבער לאמיר עס אויסלערנען אביסל דאס. די שאלה דא איז אויב צרורות, classic צרורות, האבן מיר געשמועסט, איז ווען א בהמה walk ט און ער איז מזיק נארמאל מיט רגל, און ס'פליט ארויס א pebble און דאס פאלט אויף א כלי און ס'איז עס מזיק. דאס איז א תולדה דרגל. די שאלה איז ווען צרורות איז א תולדה דקרן. די קאנצעפט פון קרן איז אז ס'איז א תם די ערשטע דריי מאל און נאכדעם ווערט עס א מועד. און די שאלה דא איז די בהמה טוט א funny זאך און די funny זאך result אין דעם אז ס'איז דא א trajectory אז ס'איז דא א projectile וואס גייט ארויסגיין און מזיק א צווייטע זאך. ער האט ליב צו שטויסן pebbles. דאס איז די שאלה דא. וואס איז א בהמה וואס האט ליב צו שטויסן pebbles? און זיינע neighbors גייען אייביג suffer ען פון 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 צרורות. דאס איז קרן, דאס איז נישט רגל. די שאלה דא איז, איז דא ווערט ער א מועד נאך דריי מאל און דארף צאלן נזק שלם? אפילו יעדע מאל וואס וואס צרורות איז א תולדה דרגל, און רגל איז א מועד מתחילתו, איז נישטא קיין צד אז ער זאל צאלן נזק שלם. ווייל דארט טוט ער רגל נארמאל. צרורות איז דא א הלכה למשה מסיני צאלט נאר חצי נזק. און מען קען נישט מאכן א מועד אויף רגל, נישטא אזא קאנצעפט. אבער ווען ער איז קרן, און מען קען יא דא א מועד, איז ער איז א מועד צו שטויסן זאכן, און צרורות, איז אפשר דארט קען יא זיין, אפשר דארט קען יא זיין א מועד, און דהיינו אין די נפקא מינה וועט זיין אז ס'וועט אויסקומען א case פון צרורות וואס צאלט נזק שלם אפילו לויט די חכמים. קלאר יואלי? okay. גופא בעי רבא יש העדאה לצרורות אין העדאה לצרורות, לקרן מדמינא לא תולדה דרגל היא. תא שמע. הידוס אינו מועד, ויש אומרים הרי זה מועד, הידוס מיינט ווען א chicken טאנצט, און ווען דער chicken טאנצט איז לכאורה געהעריג רגל, 100% רגל. און ממילא די שאלה איז, לכאורה, זאגסט מיך אז מועד, זאגסט מיך אינו מועד, ווי קען זיין אז רגל זאל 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 נישט זיין א מועד? די משנה זאגט קלאר א רגל מועדת מתחילתו. און ווי קען זיין א רגל נישט קיין מועד? אלא מאי מ'רעדט דא נישט פון סתם א chicken וואס טאנצט. מ'רעדט דא פון א chicken וואס האט געטאנצן און האט מהדס געווען און האט און האט מנתץ געווען, ער האט געמאכט צרורות. און די שאלה איז אויב די צרורות איז א מועד אדער נישט. beautiful. רבא איז איבעיא איז א מחלוקת אין צוויי ברייתות. זאג מיר הידוס סלקא דעתך קען דאך נישט זיין classic הידוס ווייל דאס איז א רגל וואס איז זיכער א מועד אלא הידוס והתיז מאי לאו כגון דעבד תלתא זימני ובעי קמיפלגי למעשה ויש העדאה מיסב הרי אין העדאה לא. זאג מיר ניין בחד זימנא מ'רעדט פון די ערשטע מאל ובפלוגתא דסומכוס ורבנן קמיפלגי. מ'רעדט דא פון א classic צרורות, יעצט די עולם זאל פראגרעמען וואס דער תירוץ מיינט ווייל מ'גייט זעהן זעקס זיבן מאל דער תירוץ, meaning ניין מ'רעדט נישט אז ס'איז געווען דא דריי מאל, מ'רעדט פון די ערשטע מאל. איי פארוואס איז דא איין ברייתא וואס זאגט אז מ'צאלט נזק שלם און איין ברייתא וואס צאלט חצי נזק? ווייל איין ברייתא גייט ווי חכמים וואס האלט אז אייביג צרורות צאלט חצי נזק, דאס איז נארמאלע צרורות. און די אנדערע ברייתא האלט ווי סומכוס אז אייביג צאלט מען נזק שלם ביי צרורות. תא שמע בהמה שהטילה גללים לעיסה, א בהמה וואס האט מטיל געווען גללים אין א טייג, וואס דאס איז צרורות, יא, ער האט נישט געסטעפט, ער האט געטון זיין ביזנעס, און למעשה איז ארויסגעקומען פון דעם א צרורות, א היזק, איז רבי יהודה אומר משלם נזק שלם, רבי אלעזר אומר חצי נזק, beautiful, מאי לאו כגון דעבד תלתא זימני, דאס איז געווען זיין thing, און ממילא ער פלעגט כסדר מטיל זיין גללים אין עיסה, מען האט געזאגט אויף די באס הער מיך אויס, לערן אויס אז די מאכן מטיל זיין גללים ערגעץ אנדערש, און למעשה דאס איז די פערדע מאל, און דאס איז די מחלוקת, צי צרורות קען ווערן א מועד אדער נישט. פארוואס זאל עס נישט הייסן צרורות? בהמה האט נישט געטאטשט גארנישט. די בהמה האט נישט אנגערירט גארנישט, ער געטון, ער געמיינט זיין ביזנעס, איז ארויסגעקומען א היזק. ס'איז נישט רגל. רגל איז ווען ער גייט, ווען ער רירט עס אן אפשר. דא איז ער טוט גארנישט, ער שטייט און מיינט זיין ביזנעס. וואס טוט ער? איז איז זאגט די גמרא, זעסטו איינער זאגט דא חצי נזק, מחלוקת אמוראים, לויט די צווייטע גירסא פון רשי, און ממילא איינער זאגט אז ס'איז חצי נזק און ער זאגט נזק שלם. זאגט די גמרא, לא, בחד זמנה פלוגתא דסומכוס דרבנן קמיפלגי. זאגט די גמרא והא משונה היא, אז למעשה סוף כל סוף ס'איז ס'איז משונה, און ממילא און ממילא און ממילא איז עס קרן, און אויב אזוי וואס? און ממילא יא לא יא זייער גוט, און ממילא איז קרן זאל סומכוס אויך האלטן אז מ'צאלט חצי נזק, זאגט די גמרא דדחק ליה עלמא, נישט געהאט ווי צו גיין, ס'איז געווען די איינציגסטע פלאץ ווי ער קען גיין, און ממילא ער זוכט נישט דאס נישט כוונתו להזיק, ער האט פשוט נישט ערגעץ אנדערש. פרעגט די גמרא ולימא רבי יהודה ולימא רבי יהודה הלכה כסומכוס ולימא רבי אלעזר הלכה כרבנן, איז אבער אויב אזוי אויב די גאנצע מחלוקת דא סומכוס און סומכוס, אויב די גאנצע מחלוקת צווישן נזק שלם און חצי נזק דא ווען די בהמה איז מטיל כללים מטיל גללים איז נישט בעצם א מחלוקת א באזונדערע מחלוקת א נייע חידוש פון יש הודאה לצרורות און אין הודאה לצרורות וואס דאס וואלט איך געוואלט ס'זאל מיינען ווייל דעמאלטס וואלט דא געקומען א חידוש, סתם נאכאמאל האסט מיר געזאגט ווען ס'איז פריער איז א ברייתא קענסט נישט פרעגן די קשיא אבער דא איז אמוראים איז דא אמוראים איז בסדר איז זאג דו האלטסט ווי די חכמים און דו האלטסט ווי ווי סומכוס וואס קומסטו דא מאכן נייע הלכות זאג מיר ניין דא דא א חידוש איצטריך עלי סלקא דעתך אמינא הואיל ובתר גופיה גרירין כגופיה דמי דאס וואס די יואלי האט פריער געוואלט זאגן אזוי האט די גמרא געזאגט איך וואלט געוואלט מיינען אז היות ער קומט גראד ארויס פון די גוף און ס'איז נישט כאילו א projectile איז קמשמע איז קמשמע לן ניין עס איז classic צרורות און וועגן דעם דארף מען זאגן די מחלוקת אין אזא case אויכעט. תא שמע דתני רמי בר יחזקאל. תרנגול, again אונזער שאלה דא איז אויב יש הודאה לצרורות אדער נישט ווען א בהמה איז מזיק דורך קרן און אויף א אופן פון צרורות אויב נאך דריי מאל קען ער ווערן א מועד אדער נישט. איז רמי בר יחזקאל פרעגט תרנגול שהוש רמי בר יחזקאל זאגט א ברייתא אז וואס? תרנגול שהושיט ראשו לעבר כלי זכוכית א chicken האט אריינגעשטעקט זיין קאפ אין א גלאזערנע כלי און ער האט אנגעהויבן שרייען און פון די voice פון די vibrations האט עס צובראכן די כלי. תקע בו ושברו משלם נזק שלם, צאלט א נזק שלם. אמר רב יוסף אמר בי רב, סוס שצנף, חמור שנער, די בהמות האבן געמאכט sounds ושברו את הכלים, משלם חצי נזק, אלס צרורות. ווייל בעצם די קול איז צרורות. איז מאי לאו כגון דעביד תלתא, וואס איז די מחלוקת? איינער זאגט מען צאלט נזק שלם, איינער זאגט מען צאלט חצי נזק. איז דאס די מחלוקת? ער האט עס געטון דריי מאל, דעביד תלתא איז ווען די בוק מאי זאגט מאי זאגט גמרא לא, בחד זמנה פלוגתא דסומכוס דרבנן. איי והא משונה? אז סוף כל סוף א בהמה זאל שרייען אין א כלי איז א משונה'דיגע זאך, ער זאל שרייען סתם אזוי איז נישט משונה, אבער זיך אריינשטעקן די קאפ אין א כלי און אנהייבן צו שרייען דאס איז משונה, און ממילא אפילו לויט סומכוס וואלט מען געדארפט צאלן חצי נזק. אין הכי נמי דו קענסט האלטן צרורות צאלט נזק שלם פון היינט ביז מארגן, קרן צאלט אבער חצי נזק, נישטא קיין שום סיבה צו זאגן קרן צאלט מער. זאגט די גמרא ניין, כגון דאית ביה בזרני, ס'איז דא אין דעם seeds און ממילא ער האט אריינגעשטעקט די קאפ דארט צו עסן די seeds, און נאכדעם האט ער אנגעהויבן שרייען. ווייל איינמאל מען עסט שוין שרייט מען שוין, אזוי די מנהג, און ממילא איז עס צרורות א תולדה דרגל. okay, איז דאס געווען אונזער איבעיא, און אונז האבן נישט קיין תירוץ פון אונזער איבעיא. די רבא'ס איבעיא איז, אויב צרורות די קרן, ווען א בהמה טוט עפעס funny און איז מזיק מיט א two step process, איז נארמאל ווען רגל וואס עס צאלט 100% אויף די ערשטע step צאלט צאלט 50% אויף די צווייטע step, דא ביי קרן וואס צאלט אייביג 50% פאר די ערשטע step די ערשטע דריי מאל, און די שאלה איז ווען ער טוט עפעס מיט צוויי steps נעמט נעמט אים קרן איבער מיט אלע הלכות און ממילא נאך דריי מאל ווערט ער א מועד און ער צאלט 100%? אין אנדערע ווערטער, צרורות די קרן קען אויסקומען צו זיין סאך הארבער ווי צרורות די רגל, ווייל ער גייט אמאל צאלן נזק שלם און זיי האבן נישט קיין תירוץ פאר דעם. יעצט קומט א איבעיא די פארקערטע וועג. okay, אונז האבן נישט קיין תירוץ אויף דעם מהלך, איז לאמיר פרעגן פארקערט. צרורות די קרן די ערשטע מאל, אפשר זאל די ערשטע דריי מאל פון צרורות די קרן נאר צאלן 50% פון 50? אונז האלטן ווי די חכמים אז צרורות צאלט חצי נזק. יא? איז די שאלה דא איז, א בהמה מזיק געווען צרורות דורך קרן, ער האט געטון א funny זאך, ער האט געגעסן קוילן, בהמה טוט דאס נישט. איז אויב ווען ער טוט רגל צאלט מען חצי נזק, דאס איז ווייל רגל איז א מועד מתחילתו. וואס איז עפעס וואס איז קרן? צאלט ער חצי נזק, דאס איז חצי נזק פון חצי נזק, א פערטל, אדער צאלט ער גאנצע חצי נזק? יא, דאס איז רב אשי'ס איבעיא. meaning ס'איז די natural אנדערע האלב פון די ערשטע איבעיא. די ערשטע האלב פון די איבעיא האט געפרעגט אויב די מהות פון קרן גייט אים איבערנעמען, גייט ער קענען ווערן potentially א מועד און צאלן נזק שלם? די צווייטע איבעיא איז די איז בעצם די ערשטע האלב פון די ערשטע איבעיא, און דאס איז וואס איז מיט די ערשטע דריי מאל? די ערשטע דריי מאל גייט גייט ער ווערן קער איז איז צרורות אייביג צרורות נישט קיין חילוק וואס און ער צאלט אייביג חצי נזק לאמיר זאגן ביידע איבעיות אין איין שורה איז צרורות קוק איך אייביג אן ווי א ווי א מז any time א בהמה איז מזיק אויף די אופן פון צרורות דאס מיינט אז ער איז מזיק מיט א two step process אז כוחו איז מזיק ער איז נישט מזיק מיט די פיס ער איז נישט מזיק מיט די מויל ער איז נישט מזיק מיט די גוף ער איז נישט מזיק מיט די הערנער ער איז מזיק מיט ער טוט עפעס און דאס ברענגט א צווייטע תוצאה ער איז מזיק indirectly. ווען א בהמה איז מזיק indirectly, הייב איך אן צו לומד'עווען צו ער טוט עס אלס קרן, צו ער טוט עס אלס שן, צו ער טוט עס אלס רגל, און נאכדעם אויב יא גיי איך ציילן דריי מאל, נאך דריי מאל ביי קרן גיי איך אים מאכן א מועד ער צאלן אינגאנצן, אדער די ערשטע דריי מאל איך אים זאגן ער זאל צאלן א פערטל, ווייל חצי נזק פון קרן איז אייביג האלב, און ממילא האלב פון האלב איז א פערטל. דאס איז בעצם די אלע שאלות. okay? so דאס איז די מעשה דא פון רב אשי. בעי רב אשי, יש שינוי לצרורות לרביע נזק או אין שינוי לצרורות לרביע נזק? זאגט מיר תפשוט מיניה דרבא. פארוואס? דבעי רבא יש הודאה לצרורות או אין הודאה לצרורות. רבא האט דיך יעצט געפרעגט אויב ס'איז דא א אויב ס'איז דא א מיעוט פאר צרורות, what does רבא want to get at אויב מ'צאלט נזק שלם? נו, דו קענסט נאר אנקומען צו נזק שלם אויב דו הייבסט אן בחצי נזק. זעסט אז רבא האט געהאלטן אז מ'הייבט אן בחצי נזק. מכלל דאין שינוי, נאמר ניין. דילמא רבא אם תמצא לומר קאמר. meaning רבא בעצם איז א step נאך רב אשי. יעצט נישט נאך אין צייט, נאך אין thought. בעצם רבא קומט א step נאך רב אשי. אז בעצם וואלט מען געדארפט זאגן לויט רבא, און ס'איז טאקע אזוי, אז מ'צאלט א רביע. ווייל אויב דו גייסט אריין אין די nitty gritty, אויב דו קוקסט נישט אן indirect היזק אלס איין category, דו גייסט sub categorize ן יעדע indirect היזק, דארט ווי דארט ווי דאס באלאנגט, ער באלאנגט צו נזק, ער באלאנגט צו שן ורגל, דעמאלטס וואלסטו לכאורה געדארפט זאגן אז צרורות פון קרן וואלט געצאלט פופציג פראצענט פון פופציג און דאס איז א פערטל. יא? און רבא זאגט אם תמצא לומר אז דו זאגסט אז נישט, אז חצי נזק צרורות גייט זיין אפילו ביי קרן, האב איך א אנדערע שאלה. וואס וועסטו זאגן נאך דריי מאל? גייסטו ווייטער זאגן אז צרורות איז א זאך פאר זיך? אדער דארט וועסטו מיך שוין מסכים זיין אז יעצט האט ער עס איבערגענומען אינגאנצן און יעצט ווערט ער א מועד? דאס איז די גמרא'ס, און ממילא רבא קענסטו נישט פושט זיין רב אשי. תפשוט ליה מדרבא, דבעי רבא יש הודאה לצרורות אין הודאה לצרורות, מכלל דאין שינוי, די גמרא ניין, דילמא רבא אם תמצא לומר קאמר, אם תמצא לומר אין שינוי, יש הודאה יא אין הודאה תיקו. בעי רב אשי, כח כוחו לסומכוס, אונז האבן געזען א מחלוקת די חכמים מיט סומכוס אויב צרורות צאלט חצי נזק אדער נזק שלם, סומכוס איז א כופר הכל, סומכוס האלט נישט דא קיין הלכה משנה און ס'איז גארנישט, אזוי אזוי האבן אונז פארשטאנען נעכטן, און ממילא בעצם צרורות איז אזוי ווי יעדע זאך, רגל צאלט נזק שלם, צרורות צאלט נזק שלם, קרן צאלט חצי נזק, איז די צרורות און קרן צאלן חצי נזק, צרורות איז בעצם נישט קיין indirect היזק איז נישט קיין נישט קיין שם פאר זיך, ס'גייט whatever זיין טאטע טוט, זיין טאטע צאלט חצי נזק, ער צאלט חצי נזק, ווייטער. פרעגט רב אשי דאס איז נאר די ווען איך בין מזיק indirectly די ערשטע די ערשטע מאל, אדער אפילו אויב די די זאך איך האב מזיק געווען דא, דאס איז געפלויגן אויף דאס און דאס איז געפלויגן אויף דאס, איז אויף דעם איז דא א מחלוקת די סומכוס און די חכמים. חכמים האלטן חצי נזק, סומכוס האלט נזק שלם. די שאלה איז אויף דעם איז ווייטער די זעלבע מחלוקת, אדער דא וועט שוין ער מודה זיין אז דא חצי נזק. וואס איז פשט אין די שאלה? די פשט אין די שאלה איז סומכוס האלט אז נישט דא אזא זאך פון צרורות, ער האלט אז צרורות איז כאילו whatever און דעמאלטס וועט ער צאלן אויף דעם נזק שלם אויך נישט קיין נפקא מינה, אדער ניין ער האלט ס'איז דא אזא זאך הלכה למשה מסיני, נאר ער האלט אז נישט אויף די ערשטע אויף די צווייטע. איז דאס די שאלה דא. איז בעי רב אשי, כח כוחו לסומכוס ככוחו דמי, און ער צאלט נזק שלם או לא? דהיינו, מי גמר הלכה, ער האלט פון די הלכה למשה מסיני, נאר מוקי לה בכח כוחו, ער האלט אז מ'רעדט פון די צווייטע עפעקט, או דלמא ניין לא גמר הלכה כלל, תיקו. פיין. ס'איז געשטאנען. יא. מ'צאלט נזק שלם. לויט די רבנן צאלט מען אייביג חצי נזק, ס'איז צרורות, ס'איז הלכה למשה מסיני. יא לאמיר גיין יעצט, ניין עס האט נישט מיט דעם אבער לאמיר זען. די די גמרא האט נעכטן געוואלט וויסן אויב עס גייט פויזן, די גמרא גייט, לאמיר זען די גמרא דא. היתה מבעטת איז געשטאנען אין די case פון צרורות אין אונזער משנה איז געווען אזוי. היתה מבעטת, א בהמה געשטויסן וואס דאס איז קרן. יא, בהמה שטויסן. אוי, שהיו צרורות צרורות מנתצין מתחת לרגליה ושברו כלים, איז געשטאנען אין די משנה אז מען צאלט חצי נזק. איז בעצם די משנה געגעבן צוויי cases. א case איז קרן וואס צאלט חצי נזק, און א case איז צרורות וואס צאלט חצי נזק. די שאלה איז זענען די ביידע איין case אדער צוויי cases? און מ'גייט אנהייבן דרייען איצט. ביז יעצט איז געווען אלס straight forward. איז לאמיר גיין. איבעיא להו. היכי קאמר, וויאזוי דארף מען אונז לערנען אונזער משנה? היתה מבעטת והזיקה בבעיטה. אין איין הלכה, און ער צאלט קרן ווייל ער איז קרן צאלט ער חצי נזק, או צרורות כאורחיה און אויך צרורות כדרכו, און דעמאלטס ביידע פון די case משלם חצי נזק ורבנן היא און די משנה גייט לויט די רבנן, או דלמא ניין, היתה מבעטת והזיקה בבעיטה או צרורות מחמת ביעוט. meaning, ליין די משנה אזוי, די בהמה האט געשטויסן, צאלט ער נזק חצי נזק. און די בהמה האט געשטויסן און ס'איז געווען צרורות, צאלט ער חצי נזק, און ס'גייט לויט סומכוס. ווייל פארוואס? ווייל ווען די בהמה גייט נארמאל און ער איז נישט בועט און ער איז נישט קרן, ער איז רגל, צאלט ער נזק שלם. איז די ליינען אונז די משנה ווי סומכוס, וואס דאס מיינט אז אז דאס איז איין גרויסע case פון קרן, און ס'איז direct קרן און indirect קרן, און ביידע באצאלט מען חצי נזק, און דאס imply ט אז ווען דו האסט צרורות ביי רגל צאלט ער נארמאל, ווייל אויב איז נישטא קיין משנה וואס רעדט בכלל פון א אנדערע case. אדער מען ליינט אזוי ווי אונז האבן געליינט לכתחילה, אז ס'דא דא צוויי אנדערע cases פאר צוויי אנדערע סיבות וואס צאלט חצי נזק. איין צאלט חצי נזק ווייל ער איז קרן, און איינער צאלט חצי נזק ווייל ער איז צרורות פון רגל. דאס איז די צוויי וועגן פון עס לערנען. ומני סומכוס היא. יא. או דלמא היתה מבעטת והזיקה בבעיטה או צרורות מחמת ביעוט משלם חצי נזק, הא כי אורחיה, אויב ס'איז כדרכו, איז משלם נזק שלם ומני סומכוס היא. דאס איז די שאלה וויאזוי מ'זאל לערנען אונזער משנה. זאגט גמרא תא שמע מסיפא, לאמיר זען די סיפא. שטייט דרס על הכלי ושברתו. ער האט געסטעפט אויף כלי number one און ער האט עס צובראכן, און ס'איז געווען א projectile וואס איז געפלויגן פון number one און ס'האט צובראכן number two, ונפל השבר על כלי אחר ושברו, איז על הראשון וואס די בהמה האט געסטעפט אויף רגל, משלם נזק שלם, ועל האחרון חצי נזק. זאגט די גמרא אי כסומכוס, מי אית ליה חצי נזק? לכאורה איז א אפען איז זעכער קלאר אין די משנה אז מ'גייט לויט די רבנן וואס צאלט צרורות חצי נזק. ווייל לויט סומכוס וואלט מען געדארפט צאלן אויף די צווייטע אויך נזק שלם. יא וואס איז די מעשה? געסטעפט אויף one, one צאלט ער נזק שלם. one איז געפלויגן אויף two, two צאלט ער חצי נזק. לויט סומכוס two וואלט אויך געדארפט צאלן נזק שלם. ווייל ער האלט צרורות צאלט נזק שלם. זאגט די גמרא, וכי תימא ראשון ראשון, וואס מיינט ראשון? ראשון מיינט נישט ער געסטעפט אויף one. ראשון מיינט אזוי, ער האט געסטעפט אויף A, okay? און די A איז געפלויגן אויף one, און one איז געפלויגן אויף two, יא? איז ממילא, אונז רעדן מיר נישט פון A, A צאלט זיכער נזק שלם, ס'נישט קיין שאלה. און נאר אזוי, די one, וואס די ער איז די ערשטע פון די דאמען, ער איז די ערשטע וואס האט מקבל געווען דא די projectile, איז ער ער צאלט נזק שלם ווייל ער איז כוחו, אבער two איז כח כוחו, ער צאלט חצי נזק ווייל סומכוס האלט אז כח כוחו האלט ער יא פון הלכה למשה מסיני. זאגט די גמרא okay קען מען פושט זיין רב אשי'ס איבעיא, אויב דו גייסט אזוי לערנען די משנה האט רב אשי נישט קיין איבעיא. איז לאמיר זען. זאגט די גמרא וכי תימא ראשון ראשון להתזה, ער איז די ערשטע וואס האט מקבל געווען דא די זעץ, ושני שני להתזה, ושני ליה סומכוס בין כוחו לכח כוחו, און סומכוס האלט איז דא א חילוק צווישן כוחו און כח כוחו, אלא הא דבעי רב אשי כח כוחו דסומכוס ככוחו דמי או לא ככוחו דמי, תפשוט ליה דלאו ככוחו דמי. אויב אזוי האסטו א אפענע משנה וואס זאגט וואס איז פשוט וואס רעדט פון רב אשי'ס פראבלעם, אויב אונזער משנה אין די case פון חצי נזק איז איין גרויסע case און ביידע רעדן פון קרן און צרורות רעדט אויך פון קרן און נאר וועגן דעם צאלט ער חצי נזק, אבער די משנה imply ט אז קרן אז צרורות פון רגל צאלט 100%, אין די סיפא גיי איך לערנען נישט פון one און two, דהיינו ער האט געסטעפט אויף one און ס'איז געלונגען אויף two, ניין, ער האט געסטעפט אויף א אנדערע, און one מיינט ער איז געווען די ערשטע כוחו, two מיינט ער די צווייטע כוחו, און וועגן דעם די ערשטע צאלט ער חצי נזק שלם און צווייטע צאלט ער חצי נזק, נו, האבן מיר געסאלווט רב אשי'ס איבעיא. זאגט די גמרא ניין, ניין, זיי מיר נישט פושט גארנישט. רב אשי, רב אשי וואס פרעגט א איבעיא, לערנט נישט די משנה אזוי, ער לערנט די משנה כרבנן אזוי ווי אונז האבן געלערנט. איבעיא להו, און ער האט א אנדערע איבעיא, איבעיא להו הכי, היתה מבעטת והזיקה בבעיטה, או צרורות כאורחיה. meaning די איבעיא וואס רב אשי פרעגט ווען ער לערנט די משנה איז נישט כח כוחו, ווייל ער לערנט נישט די משנה לויט סומכוס בכלל so ער האט אזא איבעיא פון כח כוחו, נאר ווען ער האט געלערנט די ברייתא וועגן פנחס, נישט ווען ער האט געלערנט אונזער משנה. ווען ער האט געלערנט אונזער משנה האט ער געהאט א אנדערע איבעיא, דאס איז די אנדערע איבעיא וואס מען האט פריער געזען, וואס איז יענץ? אויב צרורות אויב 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 דו ווילסט לערנען אונזער משנה רעדט פון צרורות דקרן, איז זיין איבעיא איז אויב מען צאלט א פערטל אדער נישט. דאס וואס מען האט פריער געזען. meaning אויב דו גייסט עקשנ'ען ליינען די משנה אז מען רעדט דא פון צרורות דקרן, אונז האבן געלערנט די משנה אז מען רעדט נישט פון צרורות דקרן בכלל, מען רעדט פון צוויי אנדערע הלכות וואס צאלן חצי נזק, קרן און צרורות. די גמרא האט געזאגט אבער מען קען עס connect ן. האט די גמרא געזאגט אויב דו ווילסט עס דווקא connect ן, האט רב אשי אויך א איבעיא דארט. אויב דו ווילסט זאגן די צרורות דא רעדט ער צרורות דקרן האט רב אשי געפרעגט אזוי. איבעיא להו היתה מבעטת והזיקה בביעוטה או צרורות כאורחיה איז דעמאלטס צאלט מען חצי נזק הא מחמת ביעוט, אבער אויב ער האט די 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 צרורות דא איז א result פון קרן איז רביע נזק צאלט א רביע, ויש שינוי, או דילמא היתה מבעטת והזיקה בביעוטה או צרורות מחמת ביעוט חצי נזק ואין שינוי תיקו. וויאזוי זאל איך לערנען די משנה? אז די צרורות אין אונזער משנה איז דווקא נישט געשען דורך ביעוט און וועגן דעם צאלט ער חצי נזק, אבער אויב ס'וואלט געשען דורך קרן וואלט ער געצאלט א פערטל, אדער ניין? connect עס. עס איז איין גרויסע דין אז צרורות across the board, across the board צאלט האלב אפילו ווען ס'איז קרן. תיקו, רב אשי האט נישט קיין solution פאר די שאלה. בעו מיניה רב אבא בר ממל מרבי אמי ואמרי לה מרב חייא בר אבא היתה מולכת במקום שאי אפשר לה אלא אם כן מנתזה ובעטה והזיקה. והתיזה והזיקה. א בהמה איז געגאנגען אין א פלאץ ווי ער קען נישט נישט שטויסן. ער מוז שטויסן. איז די ער מוז, ער גייט אין א פלאץ ווי ער גייט זיך רוקן גייט ער גייט ער זיין צרורות דארט. און וואס איז די הלכה? כיוון דאי אפשר לה אורחיה איז עס איז עס איז עס אורחיה און ער צאלט חצי נזק, או דילמא השלמי הממחש ביד כמנצה צרורות תיקו. meaning אין אזא case אפילו איך האב נישט קיין solution פאר רב אשי'ס פראבלעם דא דא צאלט ער חצי נזק ווייל סוף כל סוף איז עס אורחיה, אדער היות ער האט נישט געקענט נישט שטויסן, אדער ניין, אדער I guess ס'איז א שאלה אין רב אשי'ס אין רב אשי'ס שאלה. וואס וואלסטו געזאגט אין אזא case? meaning אז דו האסט א שאלה, דו האסט א שאלה אויב צרורות און חצי נזק צאלט א פערטל, נו, וואס אויב א בהמה מוז שטויסן צרורות, ווייל ער גייט אין א שביל וואו ס'איז דא pebbles און ער מוז שטויסן, דארט איז די איז צרורות דארט איז רגל אדער איז עס קרן? דאס איז די שאלה. תיקו. בעו מיניה רבי ירמי' מרבי זירא. לאמיר זען ווי ווייט מ'קען אנקומען, אונז האמיר דריי מינוט. לאמיך גיין, לאמיר זען, ווייל בעצם לאמיר אנקומען at least צו עמוד ב'. בעו מיניה רבי ירמי' מרבי, אונז גיימיר זיך נישט יאגן יואלי. okay? די שאלה דא איז אויב צרורות, אויב צרורות ברשות, לאמיר, איין second, קלאר, איין זאך, שן ורגל איז פטור ברשות הרבים. יעדער ווייסט דאס שוין. שן ורגל איז פטור ברשות הרבים. יא? יא. שן ורגל איז חייב ברשות הניזק. קרן איז חייב איבעראל. צרורות צאלט חצי נזק, וואס דאס זעט אויס ווי קרן. די שאלה איז, און אויך, מ'קען זאגן ס'איז אביסל funny צרורות, ווייל צרורות איז סוף כל סוף נישט די נארמאלע מזיק, איז א indirect מזיק. די שאלה איז, איז ער חייב ברשות הרבים אדער פטור ברשות הרבים? זאגט די גמרא, יא, ער איז זיכער חייב ברשות הרבים. ס'איז זיכער פטור ברשות הרבים, ווייל ס'זעט אויס ווי רגל, ס'איז רגל, פטור ברשות הרבים. וויל די גמרא יעצט וויסן, אויב ער האט גע walk ט אין רשות הרבים, און האט אריין געפלויגן א projectile אין רשות היחיד, איז די היזק געשען אין רשות היחיד, אבער די אקט איז געשען אין רשות הרבים, גיי איך בתר די אקט אדער גיי איך בתר די היזק? און די גמרא גייט גיין back and forth, אבער ס'איז זייער simple. בעו מיניה רבי ירמי' מרבי זירא היתה מולכת ברשות הרבים, והתיזה והזיקה, מאי, לקרן מדמינן ליה וחייבת או דילמא תולדה דרגל דפטירה, איז צרורות אלגעמיין אין רשות הרבים חייב אדער צרורות פטור? איז עס קרן ווייל ס'איז אביסל funny און ווייל מ'צאלט חצי נזק, אדער איז עס רגל און ס'איז פטור? איז עס חייב אלס קרן איז עס פטור אלס רגל? אמר ליה. מ'רעדט דא אין רשות הרבים. דאס איז די נעקסטע שאלה. זאגט ער מסתברא תולדה דרגל, ס'איז מסתבר תולדה דרגל. פרעגט ער, התיזה ברשות הרבים והזיקה ברשות היחיד, מאי? אויב ס'איז געשען אין רשות הרבים און ס'האט מזיק געווען אין רשות היחיד, וואס? אמר ליה עקירה אין כאן הנחה יש כאן? ווי קען, ווי קען, ווי ווי האט זיך עס אנגעהויבן? ס'איז דא א, ס'איז דא א הנחה אן א עקירה? meaning, די עקירה, די מעשה איז געשען אין רשות הרבים. איז אויב אזוי, ער קען נישט זיין מער חייב ווי at the moment of the act. איתיביה היתה מולכת בדרך, א בהמה געגאנגען אויפן וועג, והתיזה, און ס'האט געווארפן, ס'האט געשאסן א ענין. בין ברשות הרבים בין ברשות היחיד חייב, עס חייב סיי אין רשות הרבים סיי אין רשות היחיד. עס חייב רשות, מאי לאו, וואס מיינט עס חייב רשות הרבים? התיזה ברשות הרבים והזיקה ברשות הרבים, אפשר די גאנצע מעשה איז געשען אין רשות הרבים, ער האט געשטויסן רשות הרבים און ס'איז געפאלן אין רשות הרבים, און דעמאלטס איז ממש אזוי ווי קרן, וואס וועט זיין חייב חצי נזק אין רשות הרבים, זאגט ער ניין, התיזה ברשות הרבים והזיקה ברשות היחיד. ס'מיינט אז די אקט איז געשען אין רשות הרבים, אבער די היזק האט האט זיך אפגעמאכט אין רשות היחיד און וועגן דעם איז ער חייב, ווייל ס'איז רגל אין רשות היחיד. שיטה והא אמרת עקירה אין כאן הנחה יש כאן, אבער נישט צוריק איז מוזיק פארקערט, אמר ליה הדרי ווי כ'האב צוריקגעצויגן. איתיביה ווייטער די זעלבע זאך. דורס על הכלי ושברתו ונפל השבר על כלי אחר. אזוי ווי אונז האבן געשמועסט, א ripple effect אז ס'איז געגאנגען boing boing. יא, די צווייטע מאל. ושברו איז על ראשון משלם נזק שלם ועל אחרון משלם חצי נזק. אויף די ערשטע צאלט ער נזק שלם, צווייטע צאלט ער חצי נזק, ותנא אליינס האבן מיר געלערנט א ברייתא, במה דברים אמורים ברשות הניזק, אבל ברשות הרבים, על הראשון פטורה, אויף די ערשטע איז ער פטור, ווייל ס'איז רגל, ועל האחרון חייבת ווייל ס'איז צרורות. זעהסטו אז צרורות ברשות הרבים איז חייב. די ערשטע איז פטור אלס רגל, רגל ברשות הרבים איז פטור, די צווייטע איז צרורות. מאי לאו הטית ברשות הרבים והזיקה ברשות הרבים, ביידע פון די זאכן זענען געווען רשות הרבים און דו זעהסט דא אז צרורות איז חייב אפילו ס'איז רשות הרבים. לא, הטית ברשות הרבים והזיקה ברשות היחיד. די זאך די צווייטע זאך האט געלערנט, איז האט געלערנט אין רשות היחיד. ער האט געסטעפט אין רשות הרבים, איז געלערנט אין רשות היחיד. והוא אמר אז ער געגאנגען אין ר' ישכר, אמר ליה הדרי בי. כ'האב צוריק געצויגן. איני ואמר רבי יוחנן, ס'איז נאך אלץ forty five. ואמר רבי אין חצי נזק חלוק לא לרשות היחיד ולא לרשות הרבים. רבי יוחנן האט דאך געזאגט א statement אז חצי נזק איז across the board, די חברה וואס צאלן חצי נזק, צאלן חצי נזק אייביג. מאי לאו הטית ברשות הרבים והזיקה ברשות הרבים, אז דא איז דער case וואס איז אין רשות הרבים, דא דא קרן ברשות הרבים, אין חצי נזק נישט רשות הרבים, ער זאגט אז דער וואס צאלט חצי נזק צאלט עס איבעראל, meaning קרן צאלט איבעראל, אנדערש ווי שן ורגל וואס צאלט נאר רשות הנזק, קרן צאלט אפילו אין רשות הרבים, און צרורות אויך, ווייל צרורות איז אויך איינער וואס צאלט חצי נזק. זעסטו רבי יוחנן זאגט נישט אזוי, מאי לאו הטית ברשות הרבים והזיקה ברשות הרבים איז אויך נישט חלוק אין רשות הרבים און רשות היחיד. לא, הטית ברשות הרבים והזיקה ברשות היחיד, והאמר די גרעגער נאך ישגן, ולא הדרי ביה. איבעית אימא קומען רבי יוחנן אקערן, רבי יוחנן רעדט בכלל נישט פון די זאך, רבי יוחנן רעדט נאר פון קרן. מ'דא בלייבן, אבער יא.